Kare ma wan wabedo wan anyira i ceng kany otyeno an awaco iye wa jal kong myero kong wek itim ngo wek inam kong tyen macalo tyen Easter Monday pien mukene mukato pe wanam iye ci en waco ni etye ki loko mo gang ma myero eo gang ka dok gwok eromo dwogo ento dong pe bidwogo ecito iyweyo. Ci dong i kare ma an dong acito, wao bene kong kunu wani kwede, wamoro luremwa mukene ki i nyime kunu, an adonyo iye en dong woko. Ci wa en gona cim ki woko wacci ni en ebidoko gang. An wa ayelo mo pe, in ngo idok gang ci yweyo ka inongo ni wii gire pe obitwero nongo. Ci adonyo iye ma pe kato dakika pyeradek, gona cim doki. Me jalo omera atye ka dugo cen ka wai ngo marac en wai ganga anongo kome cani pe bedo nyo pe nino iye ci atamo ni myero adug wek wabed kacel kwedi ci aye ayela pe bino inongo ka ma an atye iye en bibino inongo acok i dog gate table me acel. Ci ringo bene bino nongowa kenyo cako motowa, wabedo maber, wacako namo wamato bene kongo o ca mo ma wiwa dong ocito ka olo a ki i kinwa ni wek ekat woko manok kare-nu nen calo gwok oneno madam meno onongo tye ka donyo iye ci i kare eni makato woko aneno dano ogure i dog gate ogure i dog gate kunu akato woko kunu ao nongo en gitye ka lweny gin ajal mo ma pe aniango lokke maber ao kunu amakogi atekogi ma atekogi ki kunu aa ki kunu en waco ni ka weke ecik jali ento pe aniang ngo ki kwene ma ngo mukelo woo i kin a wai onongo ngo marac wai wek awek eciki bitito lacen ci kumeno co en oneno madam kene an pe aneno co co ma dong atenyo iye kunu woko kunu adokke iye wai loko mo pe in kede icik ngeri ci dong ento pe amito dong woo mukene omedde adok iye ma adok iye co gale manok ki dugu kato dok woko ni adok woko aromo kwede dong kwe i dog gate. Ci gamo bota waco ni, Jal omera, anongo reto awano ma kibaka nen calo ki pala. Ci awaco nga mubaki? Waco ni en dong pe ngeyo. Dano nen calo obedo dwong ata aye kome. Ci wadokke iye wa ni kwede en wai madame tye iye. Ci wai madame dok odonyo cawa adi? En wai tye iye en ineno. Ci wacako dok iye ni wot wa ni kwede wa o kato madame tyen acel pien pe oneno. An aneno acung ki madame aloko kwede wai wun dok wone ki nining i cawa ni madame gamo bota ni gin giwoto gin lamine ma teke OP ocako ayela ki iye ci obinongo gin ma mito ni ci donyo OP lwore lwore an adok i table ka ma abedo iye kara dong dugo lacen nongo madame kenyo ci lamin madame kwero pe loko kwede ma dong kite lamin madame pita kwede pien ca eno an dong abedo pe. Ci lamyam ma dong aweyo en kwero opipe loko ci iwacce in nongo awono ki kwene ma cingi tye ka cwer romi gamo ki lamyam ma dame ni pire dong pe tek en mito lok ngo ki madame lamyam ma dame kwero ci dong ma oo kenyo wai dok doko bonca gine waiter ma tye i serving gin owaco ni ilwong bonca kede ci bonca ringo bino pien bonca gubedo woko i dog gate gingeyo woo-ni woo-ni nining ki i kome. ki woko kunu ci gibino awinyo gitingo gicwalo woko kare ma gicwalo woko dok dok iye mudok iye dok pud wa ilego lamin madame ni oye wek en elok ki OP ki gin ki madame lwongo ni Charity ci waco ni lamine waco ni ku in kobedo cawa ni pe itwero lok ki Charity ka imiyo waco lok man ibino iwac ite co co cako dugo geyo Ci dong bonca dok bino game dok dwoke woko, ka dong dwoke woko ci dong pe omito edugu dong oa dong ocito gang cito ka yweyo. Ma dong ocito ka yweyo tuc bot odiko con kong ma pud pe otuci gona cim ki iyo wai ni en dong ecok ki Gulu University ento inongo eolo kore bene ngo tye ka culle ci aye omera omak boda pe dong oto iyo ma nongo an atye mako boda bino gang bota. Akwanyo cing alip angwen ki fungwa wek obin oyab ot. Nongo dong obedo gin ka cawa angwen ma bino nino abic. Amiyo fungwa ci dong bino nongo bene kiyabo dong ot dong pe obino nongo lawote mo kany ocito dong ka namo an abedo gang an atuc kany wa cawa aparacel ma atuc cawa aparacel abino anongo dong jamine dong odiyo co co dong waco ni wangwec kong wacito kwede pien wor obedo gange kunu odiko ni wor obedo gange kunu ma Woo enoni madam aye owoo i kome ento pe waco ka madam owoo obedo rwom woo eno obedo nining pe dong owaco ci dong abino anongo cito ki magoro akwanyo cing alip apar miyo yat awobe omera ci camo pien nongo aneno ibedo akoko kec camo en wek aa nongo treatment i community kituce ento aneno goro mo alokaloka mo nen calo ki neno ma obedo pe kenyo Aye kenyo kitingo waco ni ca agamo madam moni me pece kenyo ni cito tero gang kuca wek oyub ot ire pien ot ot onywene. Ca wai loko mo pe nongo wai wacit wa kweda wai kur ka ibitingo madam med ki in ki an dong bidugo dwong. So in cit keni wek igam madam iter kunu ci wek in odug gama tere kunu. Ci dong gia ki kany, story ma dong awinyo i ngeye ma dong in odwogo kwede waco ni me o kunu tap o pii o ma dong odwogo goro kare ci opoto piny ci gitamo ni kit ajwi acma aye yelo ni ci giwaco ni ka cene mo tye i kome ci an wa alip apar tye mo ma amiyo waco ni ci wil in ela wek okonye co ma in oringo ka ngwec ka wilo in ela ni dok nongo dong o pii kome pe gang ka wek condition omedde kiringo kwede i ot yat. Ka dong giringo kwede i ot yat kunnu, nyo dong kelo wa yat kenyo bino miya ripot kany, an dong wek giringo kwede i ot yat, en wek giringo kwede i ot yat, nongo dong bedo wa i kin ka cawa acel. Dong ki kunnu, gin ma dong acito ki niang lacen dong ma wayone dong titta dong ma dong anongo kwone orwenyo bene, en dong wayone oo ki kunnu, gitingo giketo kwe, giketo i wi kitanda. Ka ma myero obed iye ki cako jakke bene ki kunu cut ci tero kwede i oxygen room laro ki oxygen room kunu en dong ma edugo ni wene ci wil yat ki woko pien yat pe i ot yat kunu ci en i kare ma iringo bene pe ki cene iringo icito bot lamine mo inongo bene pe ki cene so ibedo ka bakke ci inongo cene iwilo yat ma idok kunu bene inongo kwo pa latin ma mine dong orwenyo ci wacito bot daktar, daktar waco ni After ma lamego ni a ki wayo ni a ki kunu ki ot yat-ti, otero five minutes me dong otingo kwone ki rwenyo ci cot. Ci en me ka tamo macek cek ma angeyo tye ka kenyo.